Rambuik bosok panjang yo. Ang, kalau mancaliak rambuik den ko, Kiang, cuman ciek contoh nan samo dari tadi ko nyo. Aduh. Lah. Lah. Ang takok lah. Ado nan tabuian tadi suruah lo den takok. Ciek contoh dari tadi ko. Contoh lah ado, ado. Lah. Ciek contoh itu, dak ado pernah basobok di manusia tu dak. Contoh kapalo den nan ciek, wah. Pernah sobok dak di manusia dak? Di sia pernah soboknyo? Selamat sore, Ranah Minang. Welcome. Welcome my YouTube channel Rah Brembo. Jangan lupa. Jangan lupa di-like, di-komen, di-share, dan di-subscribe sebanyak-banyaknya, bro. Kalau ndak katuju. Kalau ndak katuju, dislike den buli se lah di bawah tu. Sasuko kalian. Lambuik lagi HP tu ka dindiang. Ang, kalau mancaliak rambuik den ko, Kiang, cuman ciek contoh nan samo dari tadi ko nyo. Aduh. Lah. Lah. Takok lah. Ado nan tabuian tadi suruah lo den takok. Ciek contoh dari tadi ko. Contoh lah ado, ado. Lah. Ciek contoh itu, dak ado pernah basobok di manusia tu dak. Contoh kapalo den nan ciek, wah. Pernah sobok dak di manusia? Di sia pernah soboknyo? Di lancik. Yalah. Di lancik, iya, tadi, eh. Kalau kapalo ang, itu labiah aneh lai. Ya, di ma? Ndak basobok dek manusia sosial ko sadolah lah. Di ma soboknyo? Latak e di pasalong kalangkang. Di kalembuang jauah. Kapalo ang. Ya, den caliak, den salah caliak kapalo ang, tabayang den kalembuang jauah. Kadang kalembuang jauah. Kalau kapalo Ji apa lah? Kalau nyo, mangkudo. Di kalembuang. Kapalo ang, kapalo ang, kapalo si Arif. Tu di kalembuang jawi, jadi ngaliak. Iya. Jan takakak, jan caliak kapalo ang, sar sinan tak ada. Iya, iya. Tadi lah, tadi malam lah lama dah. Saya duduk di bawah ni. Tarang masih dia di bawah ni, ada bel joget. Jangan lah, lah, jangan, jangan, ada di bawah je. Dia duduk lagi lah jam 2. Dia apa, Bang Zul? Iya, lagi lah jam 2 pagi. Dia duduk je. Iya. Dek musik kan gah, dia memang joget. Jangan lah, lah, lah. Mati aja lampu, Bang Zul, lah, balik lagi. Yo, marangah, eh, Pak, tu mati lampu, eh, lah. Kalau siko ko emang yo bagabok bana awak ciek be. Dia pandai bagabok. Ada pandai. Barang juo bagabok. Ah, baiklah tu. Eh, eh. Ah, di dakek lapo teh asin lah, suka ngelotik tu, ado lapo, eh? Ah, bali lah. Bia ado mainan siko. Ambuek lah konten lah. Bali-bali, ya, punyo urang, tanamo juo tidak, eh. Bia ado kaban kisah baik tu, ya. Duit, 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 lama ni nanya. Poso itu mah. Tatali kudo, tatali apo poso itu? Poso kapalo ang ko, ya. Kapalo ang ko, kapalo ang ko. Kalau kapalo ang ko, kapalo ang ko. Tu di uni tu kan, di ma kunci, Pak, di wau, gitu kan. Juleha mah, cek tu. Kalau untuk ubek panyakik urang pantang sih, bungo apo tau, umpuik nan tumbuah di pasalon padi tu, tapi ado sudah sapiriang pun, eh. Ya, kalau untuk ubek, ya, misalnyo ado urang sakik pantang kan, alah 3 bulan atau 4 bulan nyo ndak sehat-sehat, tu yo nah mah. Tu dia kecek kapalo ang tu samo kalempong kudo je. Mana ado baru kapalo ang tu. Urang duduak, nan duduak tu kadang kapalo ang tu lah. Nah, cicing pancang. Dah iyo itu dah. Iyo nah, urang lain-lain lah. Ubek urang lah lamo ndak bajalan. Nah, lah lamo ndak pulang. Ubek urang ndak pantang. Ampo siang apo ka umpuik di sawah? Cempak bini. Cempak bini. Ah, cempak bini. Den ma cempak bini den? Iya. Iya, iya, bini. Iya. Ya. Dia kan baik, oh, baik. Iya. Ndak, iya, den tunjuaknyo sare-sare ubek kan. Ado urang misalnyo tangannyo takuriak-kuriak, misalnyo nyo jatuah jo onda kan. Ambiak koko ko, daun-daun apo ko, giliang. Giliang. Ah, campakan. Ah, iya, iya. Kalau beda tu, eh. Iya. Campak itu boleh ubek dia malah. Pajak kali tinggal ka pandai, soalnyo bodoh. Hei. Dia bantu, eh, cantik, dia bantu, cantik. Masih bintang gitu. Iya. Kalau nan rancak ubek-ubek urang rematik tu sabananyo kan si kambiang tu dijamua. Iyo, si kambiang tu dijamua, tapi masih masiak dia. Dijamua masih masiak, pacah je ngeh. Dia gulo salayang, salayang mana gulo aja banyak kan. Gulo salayang. Nak main itu nak dah. Kayak itu saya kan. Urang asma. Sasangok, sadonyo sawah ko ubek ya. Tambah cucian. Cucian kayak. Saya dulu aku itu lah cucian kayak. Cucian tinggal langsung. Kau taruih ka apo itu, ka gatuangnyo ni, kan. Silang kita tinggal sangok. Ya, sangok. Iyo. Lupo mangok sajo dia tu. Pulang ka kuangnyo langsung sudah tu. Iyo lapang. Itu nyo muntah sudah tu mah. Keluar sih. Iyo, pulang ke. Pane tunjuak tu ilmu medis. Cuma medis ala alami di sawah itu. Ah, medis alami ya. Iyo, sawah itu. Oke lah, kupiah. Kupiah batuah. Dah, kupiah, kupiah batuah. Gampang dah, kan? Udah, teman ini roti dah, ni. Udah, teman ini. Duit tu orang. Untuk ni orang. Tabaliak kupiah. Itu baju gombal. Ah, tu aja lah. Ondeh ya iki. Ya, kan. Apa? Kan itu. Malah lah kapan? Betul urang lah dia nang, eh. Ah, jadi anak ke kamera tu, kayak tu. Ah, betul urang ni tu, ah. Samo jo payuang, ya, oke. Apa lah? Ai Johnson ko cukuik iko yang pakai kena ka basah ni, so. Basah. Badan nang halus sadang. Singgo bau dia mah. Sadang ka rumah ko lah. Gigi sakik udah tu. Nyo kalau urang gigi sakik ki, tu bek murah lah kalau siko tu nyo. Ah, bek lah yang alami. Bangka kaladi. Hah? Bangka batang kaladi tu, ah. Tu dipangan tu. Ambiak basuah basiah-basiah. Ah, tu jangan ke nyo angkok kuah. Ah, kaladi. Iyo. Yang inyo, kok dapek aia kaladi tu, titiang inyo. Ah. Pedas gigi dah. Ndak waang kodo, eh. Gigi waang kan dek rumah tanggo, ka misuak bana, kan. Itu beda. Titiang aia gigi tu. Iyo, nah. Sadangkan luko kumbah tu bisa cegak, eh, anu luko tu. Sadangkan urang dari klinik Pampang nak cegak tu kamari lagi, ya. Tibo di siko ko cegak. Cegak, eh. Ah, pulang langsuang. Baliak langsuang, eh. Pulang ka warahmatullah, kan. Iyo. Pulang langsuang, nyo sudah tu lah. Pokok pulang langsuang, tibo di siko nyo pulang langsuang. Berarti nyo pulang dulu. Iyo. Pulang antak kama, eh. Dari ma je lah, dunia ni, nyo pulang. Tu, ah, Hong Kong. Iyo, di situ ado. Ini ada pesanan motor ni. Ko gadang roti nak duo, bagai jua 2000, nak bagalo modal. Oh, 1000 bagalo modal. 1000 cek dah. Iyo. Macam 1000 ko yo usah tabuek. Ya lah, nyo banyak, nyo buek kan sakali banyak tu. Itu, apo cik roti tu? Kecil situ. Cok tongkok lagi ka baluang tu. Ang lah mancaliak roti ko tampang. Jadi awak tak cubo pacik tu. Kecepatan roti ko, ah. Melebihi kecepatan Honda. Di ateh pesawat Sukhoi mah. Ah, kecepatannyo kan duo kali suara, ko kecepatan cahaya, kita langsung balapak di kami, ah, tu mah. Kikiak. Iyo. Ah, nyo mano-mano cubo kamatian bini di duo macam. Bayang aja. Kama aja ka sawah sinan, pokok pailah aja. Ah, manuti lalu di sampiang tu, ah. Anyo bae ka tangah labuah. Ka tangah labuah, ah, kecil ka tapi lah, ko kecil. Urang banyak mati tentang ko mah, kecil. Urang lah, baliau-baliau, urang mati ko ka kama. Tak ka masuak ka tangah, tak kama. Nan banyak mati, Bang. Banda siapa, Mam, nang ko sa? Ka mangka? Yang malantong kapalo tu kan? Ah, ka tangah tu panas banyak. Awak tu nak amau, ah. Raso duduak, ah, apo tu? Raso talua tu. Kabau malah tu. Lalok siko dah. Iyo. Lalok siko. Dah sakok ko lalok siko, eh. Oh, mandan-mandan lodi lalok siko tu. Elok lah rumah aja lalok bini tu. Iyo, iyo, kan dia ndak tahu dia tanyo, Mak. Banyak orang aku jawab. Adiak, adiak tu, Mbak. Jadi buang lagi, Bang. Buang samo apo urang tu. Bungkuih apo yo? Eh, bungkuih tadi. Siapo tingga siko? Ado dek gigi dia sakik, gigi dia nambiak, kan sakan-akan lidah, sebenarnya kan gigi dia nak. Jadi gatuang ado je nak monyah roti kan, malah, malah, malah. Asam golo je urang tuo, main lulu aja, main ngunyah deh. Bilal. Tetap Bilal. Nak kayu lu disuali. Pak Bilal lah. Ini lagi. Kok dah makan lobek mulai tadi, untuk pakai enggak. Tunjuang yang lobek gigi. Ada gigi mau be tadi. Ini mana? Dah banyak makan berarti. Sakik ulang tadi kok. Atu dah bunyi tu.